háfelaile faribá. Tuáñlla jayez, háfela faribá. Te endilla dóite gile, tóile kurbanir gusso ar kurban kiyólla gorá forer uggwá hotá, maincé zone en hoóra. Te nodibálla yían hottú hoór, hóde Fotowaye Cámir mazé, Fotowaye Alamgiror mazé, hóde endilla hoiyé, en bóle hoór. Hawala endilla gorí der. Te yían ekkána gorí murhai buzíbolla saidde riziya sóiyi goríyore, yían hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi noó, ekkána gorí yían ekkána gorí buzái diya óibo buli acá gorí. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yían te añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maincé gorur mazé háñtzon córik goríyore, uñçor mazé háñtzon córik goríyore, gorí fare de éçe, ekzon gusso háibolla buliyore tañí niyot gorér. Te éçe mazottún masala fúne, fúne de, tuñí gusso háibolla kiyá niyot gorór, ín ekkuwar kurbanir niyot goillé keno? Te bazi báiye buzíbolla sar, dehón kurbanir niyot zodi añí goijjí de óile, ei surotor mazé gusso ín keén goijjúm, ki sodka diba lagoribo, nize hái faijjúm né keén né? Yíanor mazé cubá fori giyé de, cissan zanibálla sar añí onorar muúntun. Añár báiyor sualor juwab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yíanor mazé, asole hákikotor mazé, añí buzílam de eriya. Añí uggwá, yáni, tarár sualottún, báiyaindor sualottún, añí buzí faillám de. Tóile kurbanir din ókkolor mazé kurbani gorón beci sóabor ham. Kurbanir niyot nogoríyore gusso háibolla ká ekbar dui bar de asé éçe, kurbani goré de ítara fúañti gole. Yíanor moksud óilde, ehón kurbanir niyot goillé mottor gusto ín ki gorá foribó? Sodka di fela foribó. Bái, ende buijjó de. Toi zodi gusto háibar niyot goillé de bekkín hái farir. Fukara masakin ókkole diya no foillé ar. Te étalla buli óre gusto háibar niyot goré de, hóde uitaré fuain de, uitaré fuain de hár, hóde fuain ar gún hóde sai táibo né, hóde ekkán gusto háibolla buli bák goli. Buijjó né, hóde engori óre bák ekkán goli gole de. Te kintu eçé yar agottú mosala boyan gorá giyé de eçé, tuáñra kurbanir gusto háibolla ká bák ekkán gola fore, yíanoré kurbanir niyot goillé keno? Bák ziyán gusto háibolla buli óre córik ór, itarar kurbani goré de itarar fúañti, tui ekkuwar kurbani niyot goillé keno? Sóab faila tui. Itara zendilla sóabor niyote goró, tuiyó sóabor niyote goró. Kurbanir din ókkolor mazé sobse better ham óilde ki, afdol ham óilde ki kurbani gorón. Abar gusto háibar niyot ká gorá fore? Endilla ekkán ektarah no dine, mocuwara no dine ya. Yíanor mazé bái, ende sual foijjé de. Emotta gusto to górot ainlam, aní baade kurbanir niyot goillám, alhamdulillah, hono osubida nai. Kintu gusto ín ki fukara masakin ókkole di fela foribó náki górot hái faijjum? Te bái, ende kiyólla gusto háibolla bák gole de hotá yían, ebbere sualor mazé foriskar ói giyé. Ó bái ókkol, jumla samiin hazarat, onora gom gorí fúno. Yián kurbani turbani zin gorér, añára gorí aiyír de, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi añára foijjonto, baf dada óite loi, foddada, foddada, foddada óite, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi motamuti añára foijjonto kurbani yián gorón musolmanolla buli yián bas ki wajib ki, bas ki sunnate muakkada hoiye, yián ekkán shiar, shiar Islam. Ére añára zindigi bór añár dadaye, bafe kurbani goijjé de, ére ítara ki goijjé, keén goijjé? Ehón alada alok gorí mosala fusár luwa no forto. Kiyá? Kurbanir gustor mutallaka yián mochúr maruf, bekkúne zane. Añí hoitam saidde, kurbani goródde éçe bák ekkán tuñí gusto háibolla ká niyot goró, tuñí kurbani niyot goillé keno? Yián ekkán añár mocuwara ya. Te ehón kurbanir bák niyot goillám eri, kintu gusto keén goijjum? To gusto kurbani goillé keén goró? Zodi one kurbani goillé gusto háibar niyot no gorí, báki yíanoré keén goríba one? Tuáñr bafe ki goijjé? Dadaye ki goijjé? Foddadaye ki goijjé? Nosla nosli ítara ki goijjé? Endilla goríba deri. Ar zetará Tuáñr fúañti bák oinno córik ókkol nái né, ítara ki goríbo kurbanir bák iín? Ítara zendilla goríbo, tuñí endilla goríba deri. Yián to hono ekta dhoóñr mosala to hono no. Kiyál goijjó né ki hoiyó báiyain ókkol? Etolla ekkán bicí siyon hotá, mukoddama hásiyote onára ekkán ciz añí buzái dibolla sair. Añárar muháwarar mazé, añárar cóorar mazé, añárar cómazot ekkán hotá mochúr, ciz yián endilla gorí onára tabir no goríba. Hádis corifor siyak sobak, hádis corifor siyak sobakottún añára ziyán báfi, añárar báf loi, hádis corifor siyak sobak loiyóre bec hom. Yián ki buli hoilé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame gorur mazé, uñçor mazé háñtzon córik goríyore goríbolla hoiyé dé. Eçé bágor hotá nái hádisor mazé. Kiyál goijjó né ki hoiyé? Sóiya. Hozrot Jabir bin Abdullah rodiyallahu taala anhu ottu rowayat, tañí hoódde ki, نحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام حديبية البدنة عن سبع والبقرة عن سبع. Hádis íbar ebarator mikká añára nozor añára sai. Uggúa gorut háñtzon córik gorí faribá hoiyé dé, háñt bák ká hoi añára? Tade gorur mazé háñt bák gorí fare, uñçor mazé háñt bák gorí fare. Bák ki? Bák hoór íba to gustor mikká zargói. Añára kurbani gorí dé لوجه الله، تقرب إلى الله. Añára to gusto háiba, gusto hon hon moksud no to. Ekkán takfif olla buliyóre, asanilla buliyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame ejazot diyé dé ki, gorur mazé háñtzon córik gorí gorí faribá. Uñçor mazé háñtzon córik gorí gorí faribá. Uñçor mazé háñt bák goró, gorur mazé háñt bák goró. Hádisor siyak sobak endilla no to. Noile onára soó na, hádisor ebarat soó na. Yára ó háñtzon córik gorí gorí faribá hoiyé dé, íbar mazé aiyóre háñt bákor mazé agiyé goi. Ó háñtzon córik íbare, cúraka íbare bad di bákor mazé agiyé goi. Ebbar tuáñr hotábattar dara, solittoror dara, sualor dara, tuñí gusto háibolla goródde, mane kurbani goródde no, Allalla goródde, hotá hotá buzá no za. Kiyál goijjó né ki hoiyó báiyain ókkol? Hádisor siyak sobak óilde ki, gorur mazé háñtzon córik gorí gorí faribá. Uñçor mazé háñtzon córik gorí gorí faribá. Yára háñt bák ká hoi, hoóde háñt bák gorí gorí fare ze gorur mazé. Uñçor mazé háñt bák gorí gorí fare ze. Moicor mazé háñt bák gorí gorí fare ze. Bák lofzó bák ká hoibá? Háñtzon córik gorí gorí faribá hoiyé dé, Rosul sallallahu alaihi wasallame ejazot diyé dé. Háñtzon córik gorí óre. Eçé gustor kiyá kiyá zagói toratori, bákor kiyá kiyá zagói. E ki añára tabiror mazé golot to. Onára sai asé. Húlasa, onor juwab lo. Suratul Hajjor mazé ayat wadeh foriskar. Allah subhanahu wa ta'ala formaiye dé ki, فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر وأطعموا البائس الفقير asé. Dui zagar mazé ayat. Dunú ayator mafhum óilde ki, tuñí nize yó hó, fukara masakin ókkolore hábo. فكلوا منها, nizor mikká nisbot tuáñra hó. وأطعموا القانع والمعتر. Fukara masakin ókkolor mazé dui báke bák, hodún sual goré ar hodún sual no goré. No táileó nái buli no hó, endilla hodún fokir asé to. Ítarare dunú kisimma fukara masakin ókkolore hábo, tuáñra nize yó hó. Etolla asalafe añárar buzurgane buzurgane din ókkole kurbani gustore tin bák goittó. Yián wajib ó no, saiya, wajib ó no, foroz ó no. Asalaf ókkole goittó de ekkán torika hoidde aiya. Gustore tin bák goittó, ek bák fukara masakin ókkolore bák gori dito, ar ek bák nize háito, ar ek bák meheman teheman honikka aile ítaralla buli mustokil gori gori hábaito. Honikka hadiya tadiya eri, honikka hadiya der, zer for di, zer for kessú hadiya dito mone hoór. Fua uggwá asé judo ói giyé, tar kessú hadiya dito mone hoór. Endilla akarab, zetará rishta kurum asé, ítarare hadiya. Ar ek bák óilde ki, nize baze hái, rañdiyóre hoón, ar ek bák fukara masakin ókkolore dito. Yián óilde ki asalafor usulub, yián hámaha córiyotor maze en gora foribo en no. Kintu córiyotor maze fukara masakin ókkolore kistu gusto sadaka goron, don, yián wajib. Hatta ki Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaihi ebbe takid gori hoiye hotá yián. Tui kurbani januwar zobe gori, Honó añczon, añczon córik gorí gorí fare de eçé, one córik óiyo, hone córik óiyo, hone añczonor fúañti. Eçé gusto ziín faiyó, íin zodi honó fukara masakin ókkolore no do de óile, tuáñttún yián koza hísabe ada gorá foribó. Ar din sóol tol goru toru zoraile fukara masakin ókkolore e koza tákiyo de yián ada gorá foribó, zendilla niki, ruza dóri no faro. Romzanot honó ocúk óiye, soforot giyó. Ibá Romzan fura gilé goi zendilla koza diya fore, endilla koza diya foribó hoór Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alaih. Beci sokto gorí hoiyé hotá yián. Etolla kúlasa hotá óilde, kurbanir gusto zin, one sualor juab didde aññí. One zette kurbanir niyot goijjó, añczon córik gorí gorédde eçé, e gusto zin one faiyó, ín górot aní, ettún dóra mada nái, edún, edún honó corot nái, ettú kissú gusto fukara masakin ókkolore sadaka goríba, ar bad baki zin asé ín tuáñttú tale azulali gorí háito mone óile háiba, honikare hadiya dito mone óile diba, yián tuáñr. Tuñí inor malik, honó osubida nái. Fok kintu fukara masakin ókkolore foóra no felaiba. Kissú ore dóra mada nái, háma 2 kilo diya foribó, 3 kilo diya foribó, endilla honó corot nái. Kissúta fukara masakin ókkolore sadaka goríba. Yián óilde ki? Yáni sóhi torika. Tóile yá añára ki buzí faillám de onor sualottú na? Ói, gusto háiballa niyot goródde onora. Añczon córik gorí kurbani goródde ítarar fúañti onora kurbani niyot goró. Gusto ziín faiba, íinor mazé kissúta gusto fukara masakin ókkolore sadaka goríba, ar bad baki ziín asé ín tuáñra háiba. Honó haraj nái. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.